la e te le i faapea ua alu sou faiva. Ai nga oso i kai le NPF e kala lau 4%. Ma siaki atu ai ma le entitle pe fia sina mea o i totonu. Oi, oi sa'o foi sole o le galo ia. Le siakia foi lo entitle. Fefe la ai se tumu, a. Sole ia le tumu sole. Ala! Whangun ko ia la ka mole le vevela. Ia fafea, ko komo ma fasikepu, ko komo me excavator. Te la oi. No, is ka kai no me helicopter fo nga helicopter malo. So le nga makuai tumu ale mea. So ale nga mea o le o le excavator e pule e. Se no mea, se ki o fori ia, e mulu le ko iloa le whaparangi o le lifi se. Le lifi lea o e ka kai lunga. O ia ia lunga winga mo mea o le elevator. A ka o le excavator le o le masingi o le la ko e sua le le toilet a le aiga le. Se mea o faku ia oe a whamakala sau anga o le mea Samoa aue. O ki taumafai e translate fua ma le. A pau me e maua e kau valea koe ma ngai au mākua. Ka vaivai leaga oe lius. Ke langa ai longo e luanga a la ka whai aku ko e vaivai leaga. Ai. Ke popole e la mangkua nga e o ko e ese ese ka ko vai kemi ese ese sila pasi ka ko study mai e. Ma ko vai kemi o le mea le whaonga o le excavator. Anga la wa e mai rola masingi ia mai rola palangi. Pa kula le ingoa le ingoa masingi nga. Ai sui se ingoa le lifi le nga maua rola mea nga le elevator. Sele. Ia sa oi la oi la nga ke fiu fa la fi na wa ko ke fia poko a. Ai sua la nga mamafa la kanga la uso. E ka ro la ka ai mo la fa pasenge na. Miki miki e sin ka kasi la wes e. So le ama mafa ko yo fa ali ia nga le la i o NPF. Ora wa ko nga ka o siaki ko palengi. O wa ko saingi we le a e ora e so e kala i bank. Wa ku isi saingi siaki la ko palengi o. So la o ko ro mai siaki la palengi no marke. E ka ko ke la palengi nga wa wa e mo mo no mo. Sa kolu wa o le lei o. Ma le o ma le lua muri muri ai. Ai sa ka o o o lua ve ko e fia la nga mea. Me o kolu wa ia o ia ma le lua. E ke ma le lua ve ko le na ku rai nga la nga e. O ia ko ia o fali ia le la. Ai le ro po ngai fa u se se ki nge lo paleng. Le lo po paleng sa o a maka le lua o o o o. A ngai fe ku fika ki nge ia e le ngai pe fia alu ia e. Sorry, pe ia e sa o e. Pe a la wa kau i ike. Langa fo la kunga. I resign mi pa pe long ko. E fa pe nge mai ma ma nge ngo nge ngo vai ngali. Le a la wa kau. Sa o la se o maka ko siaki. Ah, se o maka ko siaki. Ia ku singa me manga ia ri fa ka mala ala ai ke ore mea. A me le pi oi lunga ia ti vang le la e vai pe mo me singa 20 e fa la ves ka fa. A e se ko walu. Sa ngoki na o fika nu pi fau e mo lo lunga ia ko ingo DJ Tela. A ke la ko le ingo. Wa ma ko le fanga fale ongo le ia ti mo lo ofisa palemia le ko ingo. Au, au la ko la lifi. Sorry, mari e ia. Au la ko lifi. Ana la i ko se lo makua le manga mo ula mo so oi. Alu ana ko lifi. O aku le si flo so ko le skin tiki kong fa i me ko la maka i kia. Ave mai me lo ko. E kai ma ngai lo e ma ngong. A la la fa king me mai di king. E fa fika ia mo me le afo. O le red door e e 69 i le fale le le a mau. E ngā alu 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 ma ko lifi ma ko o ko lunga fanga fale kolu. Ai o so ko le skin kit. Fe mai fai lo makua. E kai ma ngai ro e mangong. Ai es ka ka la fa. Fe mai ma skin kit. E fa fe kai ya mo no fancy pani. E lua iva i le ya le sa. Ai ma ko wo o ko lunga le le fa. Ai ko fo le mala ko i mangong ya fe mai lo makua. O ka kai ma ngai mangong ya o ya. Mai me mala. E fa fe kai ya ole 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 apple juice e korokoro i CCK. Uno o flavor fan. Ko sala ma ko wo o le lunga le pakulima. Ai pa ulu se silo makua, pa ulu se silo makua. O le pungongo lo lo makua la lo e pike lunga lo se. Ai pa lo ma fanga lo makua. Pa ka fanga Allah. O ia ka le fia ia ia. Ai fa sanga me la lunga silo makua. Ai ka fa yu o mako isu. Ke ia me lo makua. E talofa e. O le avoka e $1.50 i le maketi. Ia faaiu ai loa lou oo atu i luga i le potu a le toeaina o Steve. Ke alu atu la o la la ke alu atu matuai ou faamaualuga lau tama aua e DJ koe faigaluega i le ofisa o le Palemia. Faapea maua mai sina 50 ta te eva ai. Ke alu atu i luga. Okegia. Okegia le pule nei lofa o computer.